Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio Washili ya Mtsangadju, ya Mtsangadju. Usiku wa leo inu ngaridjihundrao harumwa ntsiku ndi ya Washili. Usiku wa leo ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Mdji ikao ndo hanguha ye délégué de la défense, wanguha wadjau tsena ye waziri waho mwenje, bwana Abi. Ngaridjihundrao pvanu hau djari filme ze hazi pvoko ndo zatrilwa ndziani husu ze hazi zahe pare. Rimonesani ripviri harumwa ze ndziya mbi zakaya harumwa ye midji rangu Washili hata Dimani, hata Domba. Idjo ka poto ika karidjadja raonesa ze ndjema pvoko ndo zifanyishihao harumwa idaula inu. Mwanama Jean-Claude, yo wadjibu rionese mbapvi, ha mukhtaswari, ho mdji rilio, rionese tsibahi ye titre yaho wandru pvoko ngwaonio hunu, ili ridjuwe uka ridja mdji fulani wa mndru fulani. Haizo mwanama Djamnazi, tsikao ika aula hwandisa nionese ukaya ridja harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni, ha ukaya ipare inu yandisa rangu Mtsudje, hata idja ikaziza Fumbuni emakati rizambao yanu. Randisa ze hazi zatru rangu Washili, hata ridja harumwa entsi ya Domba, ondo pvahanu ikao ndo razia ilaivu yahatru, radja raka ufanye continuité yahatru, rangu ndo mdji mtukufu wa Fumbuni, hata ridje riwaswili harumwa mdji mtukufu wa Mitsudje. Mwanama Jean-Claude, ngawe na ze antenne, utalazu zimbapvi husu ze. Marahaba mendji watukufu ikao ngamridungao harumwa le daho la Facebook FM, nani waridungao harumwa e radio ya Washili Television. Washili Television. Assalamu alaikum. Hama rimnikao mrishiyao mwishe mwanama Abdulkarim hazondesa pvanu, ukaya rifanya tour, hau ngarifanyao tour baadhwi yahe Ngazidja usiku wa leo, rionese namna ikao ndo ze ndziya zilio. Ewa Komori ngwaishio namnadje, ewa Komori wakaoishi namnadje, ngwaishio namnadje, hosoni mwa ze ndziya. Hama rimnikao ngamdona wakarisuka wale hakuu, ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni, ndo pvanu randisao ze ndziya ikao ndo zifanyishihao ye makati nda yanu wayo. Ikao harumwa muda mshashi yapvo, ngaridjo ndjia harumwa le gari rifanye tournée au niveau yahe Mbadjini, hwendelea harumwa mdji mtukufu wa Mtsudje, waswili Hambu Kamili. Haizo, mwanama mtukufu, mwanama Djamnazi, udjihundro harumwa ze paza tiki technique, ngawono kaya, ho dingoni mwami, ngawono magari mabeni, ze camion zahe mashinwa, ikao zo nde zifanyao hazi hunu, baadhwi yahao ngwao hunu, baadhwi ya djau tsena, ngwao hosoni ikao ngaridjo ka hwenda raonese, ili wa Komori waone ze ndjema ikao ngazifanyishihao harumwa yentsi makati nda yanu wayo, hau ze ndjema ikao ngazifanyishihao hosoni mwa ze ndziya ikao ili zisahilishe o wakazi wa Komori. Le suala ngilo pvanu. Ye wa Komori ngwalinda wakati nda upvi, au wa Komori wakahandza ndrongoo indrini, tant que madhwamana wa sirikali uze onesa ndro kaya pvanu ngaritsahao rifanye ze ndziya. Randisa hula riwaswili tel fulani. Leo rirenge Mtsudje ngaridjao Fumbuni. Maudu ngarirenge tel fulani, hwenda ndziya pvahanu fulani. Izo ndrongoo izo ndizo Komori watsahao, hau tsi ndizo. Ile suala ilo libakisha no wana wa Komori, libakisha ne madhwamana wa Komori ikao ngwaridungao e makati nda yanu wayo. Mwanama Abdulkarim, karidja kubla ladhimu ribitse wakati mwindji hakuma na ridjo kaya rilemewa, randzia pvo tasi. Ngasi djumo tsofanya enchaînement ya hazi, rionese namna ikao ndo ze ndziya zilio, rionesa ze mbi, djeli uko ngarionesao ze ndjema. Apvo haizo tukufu ikao ngamridungao harumwa le daho lahe Facebook FM, ngaridjo ndjia ndziani, ili rionese namna ikao ze hazi zendeleyao, ze pare zilio ndjema, re zilio mbi, sisi ngasi pvanu, ngaridjo zipvenua, ili wa Komori waone ezilio mbi zihundrwa solution, ezilio ndjema zi continuer, parce que zo ndizo wanadamu, wanantsi walio na besoin waone, walio na besoin waenshi e makati yahatru yanu. Apvo mwanama Jean-Claude, mwanama Jean-Claude, raha ridjaka rizia ndeli pasha le gari, ngamuso suala. Ha ukaya ipare yandisa Mtsudje, idja iwaswili Fumbuni. Yandisa Mtsudje wa Rais Azali, iwaswili pvanu ha délégué de la défense. Le suala ngilo pvanu. Le suala libaki, eba pvanu kidjadja yakaza Fumbuni holiho, inu ndo mdji wahe bras droit wa Azali Assoumani. Le suala randzizo wa Komori, ngwadjo utarajamu. Amma ritsuka za djeri moneseni ya uka karina udjua, rionese ze mbi, riwaswili Fumbuni kaka rionesa inamna ze hazi ibaki. Ngaridjo dja ritarajamu hakuu, eba ne dozi ifanyishihao harumwa ipare inu. Yo nde dozi ya ladhimu ifanyishihe, ngaridjo utalazu ze makati rizambao, amma yo wadjibu djeri moneseni ya ukaya ndizo ye pare ngefanyishihao. Ha uka ngarone makamion, ngaronao wanduzatru mashinwa, ngwao pvala, ngwadungao ze hazi, sha ibaki ye harama ya ladhimu irumishihe, ye dozi yahe pare. Ndiyo, tsi ndiyo, mwanama Abdul Karim, kabla hadja kaya rifanye déplacement, ngaridjo lahiki. Kabisa. Mwananyasi mdzima, ikao mengoni mwa wana wadjihundra harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni, rilahiki, ridjuwe eze ndrongoo zipvirao. Yezi, ngizo namnadje. Mwanama mtukufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ngarihadisiyo ndasi na ndopvi ho mdjini ndahupvi? Ngarihadisiyo ndasi na Ibu mdjini Fumbuni. Ibu, mwanama Ibu, harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Ze ndziya zinu zika ha udziro haswatan harumwa wo mkabala wahe Mbadjini, e makati ndanu wayo, ngazitrilwa ndziyani hama namna ikao ngariwonao, e mashini wangu wazifanyao. Furaha hindri nikao ngoiwono, hau ngoienshi, e makati ya mwiso yanu? Furaha nkuu riwonao, ndapvo ka ngaritunao ye pare, yo furaha nkuu, wangazidja izo ndizo waombeao wa Komori kamili, waone ndrongoo hama nda zinu zifanyishihe, pia harimwa Ngazidja, sha tsi ukaya ri zifanyishihe zidje Fumbuni, zizie Fumbuni. Parce que wangazidja tsi ndo waenshi Fumbuni hata Hambu, sha nde harimwa masiwa, le siwa kamili, we masiwa yo mararu. Zifanyishihe, yo nde dua sisi riombao si wakazi, uka yinu itimu, sha itsike wakaze pvanu, waendelee na mabavu mandrwadji ikao watambihao, ngapvo ya Washili, ngapvo ya Mahame, ngapvo ndini ze mabavu pia, ngarielewao, ngaridjuwao, ngariwonao, ukaya mwe ntsi kamili kapvatsi pvanu pvwalo pare ya ilo ndjema. Ilo ndjema. Ridjo handza ukaya eka yinu itimu, sha ye sirikali itsilale, eka tsi nda yinu sha idjo hudja, naam, waendelee ulekeza ze pare, ne misomo, ne madji, ne et cetera. Mwanama Ibu, ze pare zinu namna wewe wandisa ziwona hata dje hundra apvasa, ngizo na maha mingapvi randzi zandisa fanyiwa rizilo harumwa hazi? Harumwa ye maha, eka rudo hamba mwezi, yezi zapvira hama ye mara, Inu apvasa pare inu fanyiwa apvasa yinu, e mashini walo pvanu. Ngiyo na takriban ntsihu ngapvi, au mezi mingapvi, hau maha mingapvi? Itsambo se renge mwaha randzi ye pare yandisa mitsudjo udja hunu, nga takriban amsenga ndo ratimizi mwaha. Randzi ye projet inu yandjiya ho ndziyani. Mwanama Djamnazi, ka ngona swali lozise mwanama Ibu, udjo kandje. Oh, marahaba mendji, wangalizi wa Facebook FM, mwanama Ibu, tsikandza nuzise ukaya, eba inu tsi sumambuhu ikao nde yavuriziwa ili owana wahe Mbadjini waelewe ka ngarindjiao harumwa élection, hamwa voti. Kayidjaka hudja yandisa uraze we namna inu, randjia mwaze kampanyi, mwa voti, sela walala pvanu waruwa, heli wewe wo utanabahiyo. Mimi harumwa utanabahifu wahangu mimi, ya hamwe yankili yahangu. Unu tsi ubabaifu. Unu tsi ubabaifu, parce que sisi wana Fumbuni, karidjadjo kubali idje ritolewa, parce que ye mbapvi yaka pvanu, ika ndjema, mndru akaushinda hapviri, hata mndru hawaswili Male, nge undo huweleleayi. Karidjadjo kubali wadje wa tafsiri yo kaya, embapvi yakaya, wo mkawitsa wara na namna inu yaliwa, oui, yarazewa inu. Heli inu, basi kawitsa huwa, rikawitsa huwa imbapvi yo, rana udja riunduliwa heli inu. Sisi karidjadjo kubali, eka karitsone twamaa, karidjadjo kubali wadje waunduwe heli inu. Sha mimi, ngamina twamaya, ukaya ipare ngedjo waswili pvanu, ngamina twamaya ukaya ezo daula wafikiri uya urenga Mtsangadju, wadje watsanganye na inu idjo ka urudi ya Fumbuni, ngamina twamaya sha ntsudjuwa. Parce que wo ndo warambiyao, ze dalilu ngariwonao, tsi ule atsu ndo upande wa kisiasa, uka midja wo midja, mwangaliyo ye réel, ngamina twamaya ka ngedjo waswili, ngamina twamaya ukaya yo sirikali wa yahadisi idjo ka uroha Mtsangadju, idje itsanganye Fumbuni, ngamina twamaya. Sha karitsudjuwa zilo morohoni. Zilo morohoni. Yo, pvezo matso aho, ngono kaya ndziya inu ngedjo hisa rare djandji harumwa ze élection. Yo apvo mwanama apvo tsishindwa, apvo tsina ushinda ni hudjibu kaya ngedjo uhisa. Ezangu mamdjuo kaya, baisha ni ngwaifanya umbuda. Baisha ni ngwaifanya umbuda. Waihimise, waifanyise retard hata idjeke, nde mbuda wadjo ka urema siwa Mbadjini, kapvatsi tabu na itsoka mbuda, no rihundre mbapvi pare ba ngaritambia. Message ya mwiso wadjondza wipvehe mwanama mtukufu Ibu. Haswa mimi message nadjwandza nipvehe usoni mwahe maraya. Haini pare inu, pare inu ngetrilwao, yangu harandzi Mtsudje, ngariwonao, eka ngendjiyao harumwa mdji, ngapvo trottoir. E maraya wahatru wake radhi wadodunga ze trottoir. Allah, Allah, e mazoferi pvao, wapvunguze eze mbiyo. Parce que mimi ndrongoao pvanu, mi dhwamana wahe cellule ya Mbadjini ya usikano wa masiwa. Juzi, ngamwishiliya uka muzidjuwa mbapvi, rifanya campagne ya sensibilisation, raka uifanya randzi Moroni, ndasi ne gendarmerie nationale, ne police, ne travaux, raifanya hata rawaswili pvanu. Halafu mimi ngam contre owandru ikao ngwadjo ka ufanya udanganyifu wa mbiyo na ndrongo zatsu ladhimu ho ndziyani. Amtowo waswiya pvanu tsena nambiye mazoferi. Parce que pvala mashinwa ngwafanya we pare, wo diviser pare en deux parties, e pare upande hunu, wo ndo watriya we ye lami. Halafu wo rika izizi ya mawe, uka utsi riware hunu bari hakedja humba. Ngapvo mazofera hata juzi, riwaripara, si madhwamana waronesa, ukaya ngapvo magari ya dévié wo, wariwarao ye goudron, ye robe, raha yedja humba. Tsidjuwa nika imana wao mazofera, warentse twabia yo, ba yo tsi twabia ya kibinadamu, wastehi, wo wandru wafanyao e pare inu, eka wambia mtsipvire, wakeradhi watsipvire. Huzonesa ndo ka we dhwamana, mongoni mwe madhwamana wahusuka na masiwa. Eba indzia inu. Cellule. Ye cellule. Husuka na masiwa. Eba mheya na funvu, mheya na fikira, ika ndzia mada zinu ngazifanyishihao, nyi upveha mtsango ukaya wa fikira, tsi mtsango wa mali, mtsango wa fikira, uka sisi djwandza e pare yatru inu, ikena dodani, uka ngaridjuwa uka le djera la Mbadjini, apvasa inu ngarionao pvo itsingo pvurazewa, kafa bo kafa ya za aksida za magari, eba mhana funvu, aba pvanu, yotsoka mkentsi mwone ndzia itrilwa basi. Non, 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 non. Rehana funvu, ele funvu la handani, juzi harimwa e sensibilisation, rikawambia wandru midjini uka haini mdji, ikao, ngwaona uka omahala pvanu, ngo afudhwali pvwatrulwe dodani, wandzihe ye barua yahao, waereye usukani wa masiwa, waele bavu, amwe cellule, uka mahala ni fulani ridjwandza dodani, pvatsu si ubalia ye barua iyo, rielesheya ye daula, e daula wadja waereye mashinwa uka omahala ni fulani, nge ladhimu pvatrulwa dodani, sha kwana udjuwa udaza, hata ye pare itrilwa, wandru wade wale ndro vanazi yahao wakure, warenge ze divayi lahao wanu, warenge sima, wabihanyi kangwatria udodani iyo wandzao. Sisi madhwamana wahe le bavu, wahe cellule, karina upva mndru nafasi wandru wa midji. Mna question mzee wanu nike usi mzee, djo renga dakika ndzima dahi, uka idjo ka poto ikari waswili harimwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Mdji kao, siasa, yubashia kabisa, mdji wa siasa, hena ndrongo tsuke ntsi pia ubaki harimwa mdji mtukufu. Yaha wa siasa, yenshi yo ho mdjini hatru hunu. Ngiyo dje, uka ngarudjuwa uka undru mdjini wala Maître Said El Arif, undru mdji wala délégué de la défense, tsi bahi, wala e waziri waho, omwenje makateri zambele. Ye hawa ya siasa ngiyo dje? No, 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 kapvatsi tabu hamwa ndrongo za kisiasa. Hunu Fumbuni, hama ndeli mwazina nu wandru nondo, unu mdji muhuu, unu mdji ulio na liberté, wodjo djo kwano wandru waho, mi nike no wahangu. Sha ika ridja ka ze ndrongo zinu ngazifanyiwao zinu ndjema, karina udjuwa uhamba ka mimi wa El Arif, apvo na ntsorema, kiroho mbi kawe ibelu, sha mi mwana wa El Arif, apvo mi na ntsorema ze ndjema ibelu afanya osi. Ntso amini uka ye image yo ya ze ndjema ze hidja, ndru hima wontsi pia wazi. Ze ndjema ze hidja, rizambe. Demokrasi. Marahaba mendji mtukufu mwanama Ibu, la mdjitekelezo haho, harumwa le daho la Facebook FM, makati ndanu wayo. Ngarishukuru haro tsoboshila marahaba, makati ndanu wayo. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Haizo watukufu ikao ngamridunga harumwa le daho la Facebook FM, mwanama Jamnazi, sahuono, sahuishiyo, ka déjà sanga harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni, ngaraona, ngariwonesao inamna ikao ndo ndzia yangu harandzi nda hunu, hata dje waswili Mtsudje dje heli uka riwonesa inamna ndzia itsiyo harumwa mkabala wahe Washili Dimani Mbwankuu, hata dje waswili, ne Domba hata dje waswili, opvahanu ikao ndo rilio pvanu. O mwanama Jamnazi, hu constaté ndrongo hindri nini, na si renda ugarini ili rifanye ze tour, riwonese namna ikao ndo ndzia. Marahaba mendji, mwanama Jean-Claude, yo ikao tsitanabahi. Amwa mongoni mwe makalima ikao, mwanama Ibu. Mwananyasi Ibu haka uzonesa pvanu. Naam. Ukaya, tsidjanele suala, ukaya, Wakomori wendji, maraya wendji, wonesa ukaya, ila sumwa mbuhu. Naam. Lotsoka wandru wanu, wandru wavoti, basi, wandru wasa wadunga pvwa wadota zikombe. Sha holiho ndaye, ye raya, tsi bahi ye mkaribu mwe cellule ya hunu harimwa Mbadjini. Harimwa Mbadjini. Haonesa ndro ukaya ngena twamaa. Ngena twamaa, ingia pvo Wakomori, weshiya, ze fikira. Ibu yadjonesa zo pvanu, ngarilindao. Harudi haonesa wasuya, so ni wema zofera wadjuwe namna wendao, wado le éviter mbapvi za mbio. Apveho wasuya, sha nde namna yoyo wiyo, kaya pvanu, wasuya zo udja zindji. Sha, wala hena mndru yo uroha ha istihala ikao ndo lunu ho garini. Ama, ndizo ngadjo para haku, kaya mndru henda hawango, kaya, kazi tsi ngadjo fanya usiku spécial journée le hali ya hema, mazoferi wa tsena, ili riodjuwe. Sha ama, ika wadjibu, baada ridjihundru harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni, holiho ripvirilia ze kapia, yapvo watukufu mridungao na wadjoka ridunga baada pvanu, ngaridjo ndjia ndziani. Ili rimoneseni, sha rikandza rimoneseni baada ripviri, harimwa le djera lahe Washili, udjiliya ye Dimani, udjiliye Domba. Iyo nde première partie, apvasa ngasi mwe deuxième partie, ikao rindjia harimwa mdji mtukufu wa Fumbuni, pvanu ndo pvahanu ikao, ye pare, baada ila Mtsudje, ngedjao ifanye pozi pvanu, ngeidje pvwadi pvwandjiye projet Mbadjini, hama nde namna Ibu yaonesa pvanu, yahe, ye Dimani, ye Mbadjini, wendelea Domba, hata iwaswili, ye Dimani, ingia pvo watukufu, ngaridjo ndjia, en route, rimwoneseni izo ikao nde zidjiriyo harimwa le jera lahe Mbadjini omva wahe ndzia inu. O, marahaba mendji mwanama mtukufu Jamlazi, randzi nda harumwa Facebook FM, e makati ndanu wayo, ngarizamba ondroka ya ngarindjiao ndziani, o Wakomori ikao ngamridungao, nani mdjo kodja mridunge, makati yanu, ngarindjiao ndziani, ili riwaswili, opvahanu, hau riwaonese enamna ikao nde pare ifanyishihao, harumwa omkabala wahe e Mbadjini, waswili e Mbadjini ya Mbwani, wadjau. Ha, udjo kiri ndo hima. Wewe, marahaba. Pira za Mbwani kwezi. O, haizo watukufu ikao ngamridungao harumwa le daho la Facebook FM. O, hama ndini mleka ngamzishiyao, hau ngamriwonao ana ka ana, rizamba ndo ka ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni, rionese, djeheli uka wandru wotsamba, apva nyi, wandru wendji worongoa ukaya, apva nyi ka wamba ze ndjema, sha nyi tsamba ze mbi bahi, leo Wakomori ngamwenshiyo, reze mbi, reze ndjema, ngamwonao, mndru atsidjo hamba ukaya pvanu, hamna kantsi ho biro, hamba pvanu le hali inu hau tsi djau, mwanama Jamlazi, wodo djo onesa mbapvi utala zuzu mbapvi, hama mleka wongozi wono, wambe zo ikao ndo wonao ya ukaya, e pare, sendja ndziani, hama mleka ngamwonao, ye miguruguru, harumwa terme ya kikomori ya kihale, ye miguruguru. Mwanama Jean-Claude. Naam. Pvanu si Wakomori, si udiwaza haraka. Naam. Ndizo ikao, enu wakati ngamzirepete pvanu. Ukaya, amtsodjo hambiye ukaya, eka ndzia inu ifanyiwa. Naam. Bahi e mahashihwi wandru wayenshi harumwa tabu. Naam. O usiku uwo, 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 e pare djo rwalilwa ne magari, no wanadamu, wotsodjo diwaza. Wotsodjo diwaza uka pvala rika harumwa tabu. Yo nde mana ko mi ukantsi tsifikiri hakukaya. E pvanu e madhwamana, wadingwe ndese daula. E pvanu izo watwaliyao e Komori hindri. Okwashindi wadjuwa ezilo hamwe zitswa zaho Wakomori. Ukaya mi tsoona, wetsoona mndru Mkomori raiya, hahe wakati uwo, uwo, uwo. Hamba ze mbi zilo harumwa e Komori. Pvo laswiri haparwa, hafunyiliwe nkode, harudi hahe hamba ula tsi ndaye, tsi nda karongoa pvala juzi. Izo si uzi ya sharma za rezo, mwanama. Hamba ula tsi ndaye. Mwanama Jamlazi. Ye ubadili estre, habadili surwa, ani, ike pvala Wakomori, kwatsu mrambuwa. Yo nde mana ikao bo Wakomori, naribakiyo rione, haukaya, baadhwi, wambao ukaya, ye ndzia inu, ngayandisao Mtsudje, izize Fumbuni. Fumbuni. Wala mhanda dju pvala. Baadhwi ngwambao ukaya, badi pvala, ila namna, ila tartibu tsokana ri hupve, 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 hata rendese ze voti rione, eze résultat namna zidjo hudja, naam, eka ridja rione ukaya, le jera lahe Mbadjini, rihimiliwa, na rinyongowe yapvo riwakazize ye pare, wafanyile ndzia. Sha eka waono uka ze résultat zidjambi, baadhwi, apva mzambo, baadhwi ya maraiya wadjina moyo namna iyo, ye ndzia inu ngedjo fa mtrobwa. Mwanama Jamlazi, zo na constaté, tsikandza nihuzise mbapvi, est-ce que pvanu, nde Mbadjini kamili ou bien nde inu ya pvontsi hunu lio route nationale? Mwanama Jean-Claude, kayirile suala ilo. Naam. Rilibakiye ho matsoni. Naam. E matso yadji yadjibu, wamwedja ne maraiya. Naam. Haukaya e matso nde yadjo wona, yaone ebaya, ngaridjo wona pvahanu. Harimwa pare ikao indjiya. Harimwa zinu pare locales zinu. Naam. Zindjiya harimwa emidji. Eba ngaridjo wona malani hwatsengwa hama nde namna inu. Eka riwono apvo le djawabu laho lidjidja. Mana, ani hunganyizo mbapvi, mana riwono ya Mitsamihuli. O, chaque date déviée, so pe mnyongo wa hata, e route nationale hata Mitsamihuli mdjini, iziya yapvo. Ani mimi ngamdjo ndjuzisa tsena, est-ce que, inamna zafanyishiha Mitsamihuli, izo nde zikofanyishiha hunu, ye yapvo ye midji miro djina, ye, izo wafikiri wao, wafikiri wao namna dje mana zadjiri Mitsamihuli. Pvanu, pvanu, wafikiriliwa, pvanu mwana sha ngosi, ngo pvala pvapvo, ze tabu ngizo, ula midji iliyo hule. Pvanu. Ne route nationale, ze tabu toujours ngizo. Pvanu. Est-ce que mwana wizo, kazina unda solution tsena, mwanama Jamnazi? Mwanama Jean-Claude, pvanu inu mikataba ifanyiwao. Naam. Pvanu inu mikataba, pvanu eke yakonda afanywa mkataba wahe pare ya Bambao hata iwaswili Fumbuni. Naam. Hafanywa kaya nde ndziya inu, ibaliye pvalo dja pvanu, yapvo kapvatsi namna Shinwa. Naam. Yadjoka urenga ze taxi zahahe zipvoso nda malani hundra djine. Kapvatsi, riziono, mabavu mendji, riono, wakati ye ndziya ya Mitsamihuli yakaufanyishiha, o mwanama Jean-Claude, Naam. ngapvo bavu, Ngapvo mdji, midji, amala sohaba Djomani. Naam. Djomani, uheya, uheya, emidji yo pvo Djubala. Naam. Yo ngadjo hamba iho Mandza, naam, iho Duniani, hata waswili Helenje. Naam. Wafanya mkontsi, wamba, narenge sho bashi inu pvoze building zele zilo hunu, roneka ngazo shinda, rinégocier, ritsinwe ndzia inu hapvanu hukaya, eka rilawa rile rizwe yokaya, owandru nda wanu, karina waona, hauka pvanu etwamaya, pvanu mwana madja kulo nda doro mababa Shingazidja, pvanu Shingazidja shatru shinu. Wakati mwindji sho udjuwe, yokaya, eyaremwa mbili wapvendze, pvanu mwana madja mnazi. Ze faida, une ze hasara. Naam. E terme ya Shingazidja swafi, irumiyo kaya, bahati kedo ile hele ya wandru hawa, ha kado mbili. Naam. Eka ihele ha kado mbili, yapvo, franchement, yapvo izo ndrongoo ikao uzipviti, uzipviti na makuba. She bahati kado ndzima, yapvo bahati pvo yandele Mitsamihuli ya djane pare ila, baadhwi, yende Mitsamihuli mdjini. Naam. Wala kapvatsi namna ukaya, ari sirikali ngwadjo kodi waredjei, wende watre Djomani uha Helenje. Mwana mtukufu Watwangalia mdru wa djine. Kamila suala kandza muhimu la kandza nihuzise. Naam. Yeba pvanu wandru wakao ngwao orne route nationale. Naam. Kwasulipva ye vignette hau pvanu wende kina. Pvanu ngwalipvao. Naam. Pvanu ngwalipvao. Ngerta nike mwana Abdul Karim, mana pvahele masuala yo masuala muhimu. Aroko pvanu ngwadjuzisao, masuala yayo, kaya. Eba ne vignette lwa logo harumwa ye route nationale. Mwana Jean-Claude, tsikafanya kusudi niziemba pvititi le gari pvanu. Naam. Haukaya tsiono tafsiri. Epare yanulwa Fumbuni, ngedjao, ngedjao, idja pvanu, pvanu kapvadjanulwa. Naam. Yapvo tafsiri, ngapvo tafsiri pvanu. Karitsudjuwa eba pvanu, ngapvanu, ngapvandzo pvwa préparewa. Pvo, eba pvanu, wandru ngwanuwao, malanikao, kapvatsi pare hata. Ani ngwazidishao hula malanikao kapvadjaka hata wanuwe. Naam. Hauka ngono pvanu apvasa ngono. Ngono kaya, wanu apvasa ngasina goudron, ngarendao. Ani, sha ngapvo tafsiri. Emana hindri ni pvala udja pvanu pvwatswanulwa. Mwana madja ngwadjo hanuwa preva. Eutsorenga iyo ka ngwadjo hanuwa. Ani, izo namna bidi mndru adjuzise, uka eba pvala udja pvanu, ukaya pvahanu pvwa pvanu pvwa metera 10. Mwana madja mnazi, apvo tsori ile hantsu wade, mwanama. Izo karitsuzidjuwa. Izo karitsuzidjuwa, wardu, uka mndru nguangaliyo. Eba pvanu dje. Eba pvanu nuketsufanyiwa hama. Eba pvanu, ata mwana madja Claude, mndru katsudjuwa ngwambo dje, uka angalia pvanu apvasa. Pvanu apvasa ngasi hamwe la goudron ya aswili ngarendao. Mwana madja mnazi, mwana madja mnazi, naam, yo technique ya ufanya hazi. Naam. Uhusu wandru pvoko ndo wanikwe chantier, sha mimi tsikandza nifanye mna intervention mtiti uhusu ye pare inu. Mimi raha ntsu shukuri ya wafanyao ye pare, naam, personnellement. Yo nde point de vue yahangu. Raha ye djaka ihisa ridjuwa. Naam. Ye namna ye dozi wambwa wafanye, eka waifanya. Un. Deux. Raha ridjaka ridjuwa yuka ze mali za lazimu rumishiwa pare ni hunu, zirumishiha he namna lazimu. Eza henga mina ndrongoo ndzima. Ngamkazo mdai, wandru walo ne volonté wakubali wafanye yo hazi inu. Hauka wanu ngasi harumwa ntsi ya sharia. Lazimu wandru wastehi ze kanuni. Ndele shirika, wandru pendeni. Rele shirika re daula. Naam. Haukaya pvanu nge lazimu wandru wadofanya utundi unu ndo bo djamnazi. Naam. Eka pvatolwa mali, ngamdjo nika mfano. El Maarouf nge wahao. Ntsiwono kaba lesa iwaho ngedjisao. Ndra tunde ze mali zatolwa zafournisewa pvala. Est-ce que ngazirumilwao ye namna lazimu? Ye sima, ika lazimu irumishihe ha dozi 10, ha 10 dozi. Enge rumishiha 10 dozi, hau ngiyo cinq dozi. Donc, mimi, ngam saluer effort yaho wandru pvoko, wakubali uremwa ne le djuwa linu watie pare. Sha, raha ye djaka ihisa ntsu shukuriya, mpaka ridjuwa ye namna ka ze milioni madjana mathalani zirumilwa harumwa ye pare inu, zirumishiha, mpaka le date warikaziza ya uka ngedjo uhise pare inu, yidja, eza he, ngapvo ndrongoo ridjo hamba. Ngaridjo shukuriya eka ifanyiwa, ngaridjo urema eka idépassé, ndo le kalima lahangu, wantsu nda ntalazo ya tahari, ngamdjo mbedjizani zimi. Mwana madja Claude. Naam. Tafsiri hindri, haukaya raha ta apvasa, ye ankili yahangu rake djapvowa. Unu apvasa unu ngasi harumwa mdji mtukufu wa Male. Naam. Ikao randzi ndo mwandoni wa Male, udjiliya pvwanu hari, hata humwisizoni, mndru nguono e goudron ya kawaida ikao ya kapvanu. Sha ama, mngundrenge, mngundrenzi. Hola harimwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Udjiliya ho mwandoni ya Male, huraziwa. Yo nde mana ndzoka, epvanu kapvatsi tafsiri. Kapvatsi ukaya pvala ngarirengezao hula esheleye. E magari kanga ndjeo ya ndjiya ndro. Ukaya, raha mndru katsuyelewa. Abdul Karim nguzoneso ukaya, inu technique yaho wandru hazi. Eba kweli, Wandru hazi wabidi watre ndziya randzi Mtsudje, Mtsudje, hata udjiliya Fumbuni. Wafanyao embidi ya Mtsudje, wadi waroha ya wende wadise Fumbuni, wadi watsengele udja hunu, eba, bon, katsudjo, kaya ngaridjoka ze hazi zo, namna yofanya hazi, ngapvo TikTok zindji, sha, eba za barindini, hunu hwatswanulwa, hwarengeziwa, hwanyongoha, hama dahula rala hudja. Raha mndru katsushinda yelewa, sha, hama nde namna mwazamba, ukaya inu mbe ihuwao. Inu mbe ihuwao, yapvo ladhima rike sha mndru ngwele ukaya, hunu ridjao, ngarwarawe godro, hula, ze ndziya ngazifanyishihao, bulldozer ngizo pvala, ngatsingo uraze, ngazidameo, eba mwanama Jean-Claude. Mwanama Jean-Claude, suala mada ilo, namna, naremo pezwa matso ngodjo djina mwanamna dje. Oh, mwanama, tsidjopatsa makini ya ukaya. Mana pvo yotselewo pvanu wakandzo dje wambe. Ukaya, est-ce que pvanu, délégué de la défense, katsaha lekezo mdjinawo bahi. Yapvo katsaha lekezo mdjinawo bahi, yapvo keri kakadja lekeza. Ani hata msiri, asha, wambilo ukaya mdru kuwo pvo mwawao. Asha, epvo walekeza, lekeza tsushinda la wasulu mdjini. Yapvo katsina maana. Ani yole, ani hata msiri ya ukaya. Pvanu ngedjo mkinisha mana zile zaka udjini Mitsamihuli. Yene mna inu. Pvanu rika wona Mitsamihuli ukaya umkinishiha. Rende mdjini, handa hondro ukaya, toujours ngapvo pvala pvapvo. Djeli kahono ngona le gari linu, lika ladhima kalinyongowa, na kalidja nyongowa. Lika upvira hundrwadji, apvo nilifikiri uka ina mna lapvira. Sina, ina mna pvatsu djoka uripvire, mana mfikiri uka ladhima urinyongowe yapvo, na kalidja nyongowa, tsasi ngono riha hunu. Yapvo, naridjimakinishe, Wakomori waone, ye, ezi zuhao hindrini, ye zidjoka upvira hindrini, sha no tsone zandro ya ukaya. Pvanu ze hazi zinu, kamzulwa rudi zamba ndro kaya. Ye ulo mbaleni ya Hamamvu, uwo ngulipvo vignette. Ye uliyo Male na Fumbuni, ye uliyo Fumbuni ngulipvo vignette. Ye uliyo Tsidjinda Hupvi ngulipvo vignette. Shebe kisha ukaya, le suala ngilo pvanu. Ye ze mali zifanyao ye pare, zinde ze mali zaheza vignette hau tsi ndizo. Le suala ndizo, ratsuka handza riwonese. Ze vignette zilipvwa mwaha djana. Hama nimleka omzionesa, mwanama Ibu azionesa ukaya, e pare yinu, eze besa itimizi mwaha, ngiyo dju mwahazi, le suala ngilo pvanu. Yeba harumwa maha mili, e ndziya yinu ngedjo fanyishiha. Yeba harumwa maha mingapvi, e ndziya yinu ngedjo fanyishiha. Yeba harumwa mwaha na mezi miraru ngedjo fanyishiha. Tanki yoyo ndo wakati ikao ze voti yatsokana no kurubia, ritsandza rambe ndo mwezi wa janvier, ulo makati ze voti kozo handzo kurubia, na wandru wendji, wandru wa siasa wendji, ze Ikililu, ze Sambi, ze Azali, woneso karita pare, ritia djau, riheza madji, risisi mvua, ridjana hélicoptère, ani ze ndrongoo zo pia, wandru madhwamana wa siasa woremelea zile ikao ndo wafanya, apvo ngaridjuwa ukaya wanu madjaleo ngwadjoka uremelea ukaya ritriya e pare ya Fumbuni waswili Mtsudje, rirenge e pare ya Mtsudje, ya ndjiya ya Larandzi Moroni hata Mtsudje, ani ze ndrongoo zo pia, kazidjo uremelewa ifuba, ne wanu madhwamana walio leo, bengwe yo, ye pare ya Mtsudje, yo se remelewa ifuba ihisa, ye apvasa yedjo kodja remelewa ifuba ndayi, nde ya Mtsudje, udja Fumbuni, e période iyo, ugabilize voti ngedjo wahihisa, kena wahihisa. Kakedjo wahihisa mwana madja mnazi, djo mkinishiha, ya miloka yanga monao, ritriya ndziyani, ani ze ndrongoo izo pia ngazidjo mkinishiha. Djenge lukuba wa wahe washili Dimani, Mahame, watsoka ziziwa darubini yokaya djo mkinishiha. Ye pare iyo itrilwa ndziyani, le rangu ndo la Bahani hata dje waswili. Ye Mahame, ye mbwankuu ye Dimani, nge mkinishihao kaya, wodjini bahari nde wambo kaya ari djo kiri ndjiye ndziyani. Zeka zisa na wandru wa sirikali, wodjini bahari, djeheli koye, keta paro amba ndrabo, sha ye tso hudja hadja hazamba, sha izo ngaridjo dja rizina nuwo ho biro. Le suala dja mnazi ya djandza nihurise lo pvanu mwanama mtukufu. Izo ukonstateyo makati rilo nayo yanu, harumwa e ndziya yinu, ewo mkutsuono kaya, magari mendji ya pvasa, kwatsu hisi ulo tabifu ka waka huyenshi, eza marala nizo hudje tanke pvanu wewe déjà nga ovola ngo wono. Ye ngo wono ziro hindrini harumwa ye ndziya yinu bengwe raha kedjafanyiliwa, ihunu rapvira, raha kedjafanyiliwa hazi za goudron hakutsa zila, sha itso tracewa, baadhwi yahayo, ye ngo wono ziro hindrini, au ngo wono wangu hindrini, mwanama dja mnazi. Oh, mwanama Jean-Claude, marahaba mendji. Oh, izo nitanabahiyo ndo kaya, apvasa, e namna ye ndziya yakaya, Yokaya mndru haka omduka harumwa ye frein haku, haku, haku. Embrayage. Apvasa, mndru ngwendao. Mndru ngwendao, sha pvo toujours, mndru ngwendo ya kudingu fanyo ake prudent. Ukaya, lazima le kafu lili, ulilo rohora, na pvanu, andzorele wendo ndondo. Pvanu kapvadja holwa kafu, hamwe ndziya yinu. Bulldozer hapviri, hakaze misonko pvontsi, hadjundua, hapveye, haholeya bavuni. Sha pvanu kapvadja holwa kafu. Ika ngodjo angalia nono no mwanama Jean-Claude, pvanu ngutsodja pvanu hakaza le domo hadjusa. Olio kaya ridjibezi galini ya madaba sa yinu, wo nyongo wo normal. Kaya eka pvanu zinu wazifanyao ili ritimizwe ndziya, yapvo na tushukuru Mwenyezi Mungu. Sha pvanu wakado tswanuwe na Utsotsa samaha watukufu, mana ngaridjuwao kale daho la Comores Telecom, lolo daho ikao la shikomori, ikao si ulirumia hakuu sha, walakini upande wahe réseau raha kwadjashinda waritanabahisha waeneza ndro, ile mawasiliano yadoka ha ndjema ndjema tsayila. Sitodjishangazo ka pvanu ri. Afikiri apvasa ibidi ke ngadjo mdjiya uroveni. Ewa, makatano ngaridao uroveni. Yinde mana kao mwanama Jean-Claude Tshombo kayo waridunga ukwana ulemewa ukaya. Pvanu ngwaona ndrongo zindji wahundra ufaida pvanu. Kapvasa ngwadjuka wona le bavu, ngwaona midji, ngwaona. Narendele mwanama Jean-Claude. Naam. Ekaya endziya inu ngetsingo hanulwa he namna inu. Baadhwi ya mahala. Naam. Yapvo ngapvo hatwari zindji. Ngapvo hatwari ukaya. Ngedjo dzwire. Le gaba lila ngalimenyao ila surwaya ni environnement. Eka pvanu inu ndo uhanguwa endziya inu, hama nde namna Ibu yaronesa, na warentsi, ba e namna inu, ripvirao inu, le gaba linu kalitsutabisha za nyumba zahatru. Emba gaba idjo djuwa pvanu, ngatsudjo ikentsi pvapvo pvapvo, she hatwa ndeka wanuwa, yapvo tsena ngwasi, tewe mazoferi, wende mbiyo na pvo ngoono, za ajali zidjiriyo, mndru katsono kanga mbiro mdjini, sha mndru ngukazano mbiyo yende, gaba ngudjuho, lindja mondani, hamenyele wandru ze nkandu walo mondziyani, ani, izo ndizo rakandza pvo kaya. Pvanu eka, wanu we pare inu, e namna inu basi, yapvo kayiri waziye. Narisamilihana ba ngamdjuwa ukaya ngasi harimwa uswa shononde. Oh, ingi apvo wangalizi, mwanama Jean-Claude. Naam. Apvasa inu ngaridjao hamwe mdji mtukufu wa Uroveni. Wa Uroveni. Harumwa Mbadjini. Harumwa le djera la Mbadjini, pvanga sa mwe Mbadjini. Anu kama la hadara ndzira wambiyo ka ngasi Fumbuni ngarisengeleao, Bambao, yapvo ngwadjo kaya, ngasi harumwa le djera la Mbadjini. Na yapvo, mwanama Jean-Claude, ngandzo uyelewe, ka pvanu Mbadjini, inu midji mindji, inde le bavu le kuu. Mahaba, mdji wao kena ukiri ando afanyilwa na pare. Ndo afanyilwa na réseau zila mwana Abdul Karim. Artsi ngwandza artsi wami ya mi ya pvanu. Ka e réseau enda te pvanu hamna hindru ri, pvanu hamna hindru pvatsu. Enda te balwa. Apvo ngaridjo baliliwa, apvo aribalwa sontsi. Sha lo tsumwambiya ni ndo kaya, zama ndo kaya randzi Fumbuni. Hata ridjari hundre. Olo mala nikawe pa. Ndziya inu ngefanyiwao. Sha ngamwona namna ifanyiwao. Nariwonao sontsi namna ikao de pare ifanyiwao. Pvanu wifi ndo hata wa réseau. Mtsudo tsa samaha wesheleye ba, oh. Wangalizi mdunga usamaha ndo tsa ukaya emwanga wa connexion. Usingo henda no hibu. Ebapvo mwanama Jean-Claude. Emakati yanu. Mwanama. Yarejeza gaba hata karitsumona. Zawe zomba biriwone. Basi. Mwanama Jean-Claude. Ya Musalim Salama, naritsodo samilihana ukaya. Mwanabo udziro uliyo harumwa e circulation. Ingwe parenge fanyisha toujours udziro hako djalawa. Yapvo. Ona tu sa kantsi na telefoni pvala, ngaja situation bure. Apvo harumwa muda mshashi apvo ronja harumwa mdji mtukufu wa Shindini. Iyo, wandru waone namna ikao ndo ipare iliyo. Wakomori wendji wakodo amba ukaya epare isa iraze wate waswili Fumbuni. Wakaudjinika. Wakaudjinika ukaya epare randzi Mitsudje waswili Fumbuni, irazewe magari ngendao normal. Naam. Ama ika wadjibu ripvire riwonese ukaya baadhwi ya mahala urazewa, baadhwi ya mahala kaudja razewa. Sha ngasina umakinifu ukaya ngedjokiri ndo redjeyi, yokaya se inu nde namna heli hazi ze kafanyishiha harumwa pare namna inu. Wanu mwanama Abdul Karim, wanama Jamnazi. Mungu watu, Sokomori si washangavu. Wanu djambe inu pare nkulu. Wadi wazo kaya. Imnanto, mtsasir tumzunguli harumwa 2 heures de temps. Ha? Arim lo kaya, bungu adjudja pvanu. Ila pare nkuu. Ila pare nde. Na pvanu nge mnantsi ke mtiti. Mnantsi adjo zunguli harumwa 2 heures de temps. Ikapvo nze ndziya ngizo. Sha ndo tsuwonesa ndo kaya. He wa Komori. E makati ndanu wayo, ze ndziya, amane mneka we sirikali wozionesa, ukaya. Sa zindjiya ndziyani ngazifanyiwao. Ana ka ana. Afikiri mwanama Jamnazi, bale ntsi kafuri holele wao pvanu. Andzo djiba wa déjà risari wonao kaya mashini watsa wanu. Wono wala mashini wao, wala mboshi. No, mwanama Jean-Claude. Oh, etwamaya sisi wa Komori, si ukaniyo hako. Naam. Ukaya, kadadjo bashwa rono mndru ngurendo nayi, si twambo kaya, Mngu ngudjo hauliya. Naam. Ngapvo twamaya ikatsi leo maudu. Izo si wa Komori, alhamdulillah, si usana, si uzamba hako hako. Kaya, amonao, apvasa ngaridjao harumwa mdji mtukufu wa Shindini. Mngu urambuo kaya, uluripvirao apvasa, urazewa. Ani hata usiri, urudire dje pvala question, harumwa ila question kani poze yukaya. Eza bari ndrini, arazewa mahalani, huondwa djina hwatsu razewa. Yona basi kudja kubali zila nahambia. Yukaya, pvanu yomkinishiha, ariwono ya Mitsamihuli yukaya, yo kirende mdjini, ni parisa hurazewa, rende hurorwa djina parisa hu, kaudja razewa. Sha pvo ketsu kabala kana kudja warudi waradjihula, wahufanya hazi. Sha wono kaya hunu, huku haku, atenere fanye pvanu, rende hula, rafanye, rende hula, rafanye. Ili wandru wadwenda hamwe mweu, wala wedjimakinisha, wetartibisha hamba pve. Djahili kwa tuwona mahalani, kwatilwa ye pare wiyo, ye goudron, arudjo wona mahalani iho. Sha ketsu kabala hunu wabakisha, apvo kauna kautilwa. Mwanama Jamnazi. Amalele, sha mndru ndre dje pvala watsu hamba pvala pvapvo kaya. Amfikiri lintsi kafula atilwa. Sha linde ila latsoka pvanu aswili. Ye baba ngapvo tsoka tshika kafu kapvana kahudja. E suala ilo, lilonga libakisha, lahe ma ingénieur, no wendze hazi, namna ikao ndo wafanyao. Oh. Pvanu haswa tatsena maraiya ndapvo, karisi waonao windji ho ndziani, shika ubidi uka pvanu maraiya, wanu ngwashiyao zindji. Naam. Waonao zindji, wanu ngwa ukaribu ne za entreprise wanu, ne mashini wanu, wandru wa hazi, waishiyao. Zinamna ze swarafa zendao, ngwaishiyao namna wabaliya ze hazi zinu. Sha, malasafi, karisi wahundra hakuwa ma ho ndziani hunu, raweshiya, namna kao ngwafikiriyo, eba ngwambilwao dje, eba, uka zinu piya ngeladhimuo maraiya tsena, wadwe djinamwa. Mana, mwanama Jean-Claude, wambiya na zinde zarendeha kapvatsi kafu, laholwa ho ndziani hunu. Sha, alhamdulillahi, ngashukuriyao. Kamu aminu kaya, kapvatsi mndru djo kangu balo gari ya pvasa, kikashukuriya, kwa kiasi wakati, ikao haka udzuba harumwa ngama, yehe ya rudi ye dzuba, pvasa, bausha ngo dzubo, sha ngizo, hau hafifu. Hau hafifu. Donc, wakati anu ngasi harumwa mdji mtukufu wa Shindini. Sha ndo sasa mahamana pvandru lemo haku. Randa djendo djindji ronga mrongo mwindji majine randzile de Domba ne Dimani kadjongo tsorongowa. Sha na wakeradhi watsilemewe. Naam. Watsilemewe na wabaki hata djeru waswili umalani kao. Erobe isa itilwa. Isa itilwa, ili waone. Batika iri, riziye mbapvi. Hata rokete pare, paro djo parisa ye, malero beyandisa, mana, nafikiri kasa waono, Wakomori waono mbapvi, ze tabu, no hafanyishiha, no huliyo, so mwe Mbadjini, apvo ladhimu apvasa share puza do kare parise mahanu ye pare kao, yandisiwa ufanyishiha, wanu Wakomori waone. Anu siri siwo ndziani he maranya. No ili ri profite he maranya, Eke maraiya ngwaonao ukaya lazima wadjuwe ukaya pvanu rilemewa, ukaya e swauti yaka ho mwandoni, e jazba yadjaka kabla pvili, hata riwaswili pvanu ngwaelewa ukaya watrangazadji watru ze son zandiso siha. Ze volume zawo zandiso pvunguza, apvo ngwaelewa ukaya rilemewao ukaya ridungu ndziya mbi, ika ngarizunguliyao. Pvanu ngarizunguliyao e Komori, mwanama Jean-Claude. Naam. Wandisa we Tsandrani, udjiliye e Washili, udjiliye Dimani, udjiliye Domba. Sasi rase Mbadjini. Pvanu ngarizunguliyao e Komori. Yapvo ngwaelewa ukaya ngarilemewao. Ika wakinaya. Ika wa Komori wakinaya, e mbapvi inu ikao risari waonesayo. Naam. Ngatrodjo couper, ili rirenge dakika 15, rirepose, rivumwe, hata ridjo waswili opvahanu, e robe yandisa, ili waone uka pvanu, hama de namna rizambao, lazima ridi rionese, rishukuriye. Karina undjiya mwamva wa biswara, ukaya karisa mwamva wa biswara, raha, karisa raha. Mwamva ize hazi. Ngaridjo yo, ngaridjo mobiro. Karisa mwamva wa ze hazi, ikaya ngaridjo rende radjuse mba feyi, ila mwaha ya paro pvira ye Washili wende ya Mahame, ridje rangale ne feyi ikazwa uhunu, eka ngiyo sawa, ketsi sawa. Izo piya, izo ndo wakati zidjao, sha pvanu ilaka wadjibu, ndo udja rimoneseni. Ukaya, wakati mwindji, nganyamwa ze réseaux sociaux, ngamonao e madhwamana wahe daula, waheyao, wambao, ze ndrongoo ngazendao ndro, e pare isa apvasa ka ngwendo Mbadjini, ngwendo harumwa dakika, au ngwendo djau, pare zindja ndziyani, mwenje, mwishiya e namna e maraiya wadjina mwao, omba wa ele suala linu. Apvo mimi tsidjo hamba, mimi mwanama djamna tsi hamba riziye mbapvi pvanu. Naam. Riyo wa Komori mkera dhirize mna indru pvanu, ili riparise mna repo mbapvi mana pvanu rilemewa, wa Komori mrikubaliyo ka pvanu rilemewa, bayu hata mpira, rishiliza ze dakika za mpira, mwanama djamna hazi. Rizishiliza, na fikiri uka de zinu wakuka dakika nkuu hawindji, kwa mkadjuziya urongowa mpira. Na mfikiri rizishiliza, riziye mbapvi pvanu hata wakati ridjo rironane, pvanu wadjina rionese namna ikao ndo ye robe itrilihani hao. Yapvo, wakati ye robe idjo trilwa, pvanu ridjo waswili pvanu itrilwa, wo sisi djo onesa, ngamdjo wone titre ya ukaya ye robe itrilwa. Aweze djamaa piya salam, wa ila likao. Ahsantum. Mwanama djamnazi, eka ngo na mandrongo yo laha, tsiyo djibiwa ulaha wa Komori. Waruka mwanama. Bengu Abdul Karim, uli ngwanu ule sare kwani ruku. Sha. Mwanama Jean-Claude. Naam. Pvanu karitsi harimwa mipango, sa ilayo kaya, kapvandra karidjaziya hazi. Naam. Na karitsula ho wa Komori. Sha ndo wambiya message ndzima, ikao ngadjo ipveha yapvo, ili wakati ndo kaundjiya harimwa épisode ya raru kaya, pvanu ngasi hama ngarifanyao série. Naam. Mwanama Jean-Claude, épisode ya mwando, épisode ya pvili, épisode, ilazimu waelewe ka pvanu unu simbufu. Zinu ndrongoo ikao ibidi zishukuriwa haku haku mwanama Jean-Claude. Ukatsasi, karitsushinda. Pvanu, eka inzi yenu ikaya, inu seconde ndzima ndo karizungule Komori. Ah, tout à fait. Haukaya eni ya Imamoroni ya rumiza yulo Mbadjini yetso ishiya. Sha emana apvasa rilo hamwa épisode na épisode nde ndziya wiyo. Risa rilemewa. Yenge yawo. E message ndjo ipveshe ya wana wa Komori, waridungao, nanu wadjoka uridunga baada pvanu, yokaya, mndru naelewe, haukaya, eya bwa akili ya ishiya, heni yambiwa akili ya ishiya, neni mndru yapveshwa message ya isoma yaelewa, wahaundrihana pvapvo. Iyo nde risala, iyo nde message ndzima, ndjo niko wana wa Komori, yoka e Facebook FM, ngarimshukuriya mhuu wa e Facebook FM, mudiru jimla, bwana Abdallah Abdou Hassan, hautsengeleza ye Facebook FM usoni mwe maraiya, ili wandru wadjuwe ze tabu, ikao nde zilio harimwa ye maraiya, ikao nde zilio harimwa Komori. Ngamdjo tria mna Mungu mwanama Jean-Claude, usiku wa djana, tsikaya pvala port, naam, la Café du Port, tsitsaha e maraiya wadjina mwe. Naam. Heze tabu ikao ngaziremao pvala, haswa hata ndo pvwe kodju pvala. Bahi ngapvo mwanama Mkomori yandjibu, yanambiyo kaya, pvala rahana dja lancer direct kaya, lazima, pvanu harimwa e sharia kuno djo lancer direct, utsotsengela wandru wandiso filmer, nawe dja wambiya. Lazima udjuwe pvanu e maraiya, ngasi pvanu ha ndrongoo kadha, eni lo tayari ya djina mwetsu tayari shaka bo, kamera. Ngono, ayi handjibu hanambiyo kaya, ngarishukuriyao, ngarimshukuriyaoni, sha, eba nyika mtsono ka ngasi harimwa tabu. Sisi zo randza wapvasa, Eka ngamdjao mrione, namdo ribeliye zo mdjo uka ngapvo tabu. Eka ngapvo tabu ya mapesa, namribele mapesa. Eka ngapvo tabu ya mbendrwa hula, namribele mbendrwa hula mdje mrinike. Sha mtsodja mdo rabo ka, pvanu ngapvo tabu, ba izo ngarizidjuwao. Ani suala hama nda ilo, makalima hama nda yao yalo ne maraiya. Naam. Ikao wandzo ya minimize mtrangazadji. Ikao mndru yatsende yadjuwe maraiya ba ngwadjo uka ngasi harimwa tabu. Mwanama Jean-Claude, ngamredjeyi harimwa e message ndo ukaya, eni ambiwa ankili yaishiya, wahondri hamba bi mwanama Jean-Claude, ingi apvo narengeze dakika 15 tsena, hama nde ulo pvumzi wa he sport, ripvumwe, ile ridje runishe, emana, apvasa ngatso wonishiya épisode ya raru, nde fe ukaya, Europe. Haya, romba prolongation hau hundra bendi. Yo ndeze Tirobi. Ewa, ndeze harumwa Tirobi. Ndeze Tirobi, kapvatsi prolongation. Ewa. Tirobi direct mwanama Jean-Claude. Ah, d'accord. Marahaba mendji. Ok, marahaba mendji.